Gall yr arddegau fod yn adeg sy'n llawn heriau. I ti a dy blentyn, pan fydd yn tyfu a dysgu sut i fod yn annibynnol, dim ot beth yw'r oedran, bydd angen ei helpu i wneud y dewisiadau iawn mewn bywyd. I gael tips ymarferol a chyngor arbenigol i helpu ar hyd y daith, ewch i llyw.cymru/rhowchamser iddo ac ewch i'r adran am blant dros 13.